Раҫҫей халӑх артисчӗ, Чӑваш АССРӗн искусствӑсен тава тивӗҫлӗ деятелӗ, хор тата оперӑпа симфони дирижерӗ Морис Яклашкин паян 75 ҫул тултарать. Вӑл чӑваш культурин аталанӑвне пысӑк тӳпе хывнӑ. Юратнӑ ӗҫре халӗ те чунне парса тӑрӑшать. Морис Николаевич Чӑваш патшалӑх академи симфони капеллине 36-мӗш ҫул ертсе пырать. Кашни концерт сезонне вӑл куракансемшӗн кӑсӑклӑ тума тӑрӑшать. Морис Яклашкинӑн пултарулӑх ӗҫӗ-хӗлӗ чӑваш телевиденипе радио хорӗпе тачӑ ҫыхӑннӑ. Вӑл халӑха чӑваш композиторӗсен хайлавӗсемпе паллаштаракан ушкӑн пулнӑ. Морис Николаевич унта дирижерта тӑрӑшнӑ. Артистсемпе вӑл пине яхӑн юрӑ ҫыртарнӑ. Вӗсем паян кун та пирӗн телерадиокомпани фондӗнче упранаҫҫӗ. 1992 ҫулта ушкӑнран Чӑваш патшалӑх капелли туса хунӑ. Морис Яклашкин малтан унта хормейстер, унтан илемлӗх ертӳҫипе тӗп дирижер ӗҫне туса пыма пуҫланӑ. Ушкӑн вӑл ертсе пынӑ тапхӑрта Константин Иванов ячӗллӗ Чӑваш АССРӗн патшалӑх премине тивӗҫнӗ, темиҫе хут та тӗнче шайӗнчи фестивальсен дипломанчӗ пулнӑ. Ҫавӑн пекех капелла, академи тата симфони ятсене илнӗ. Морис Яклашкин 45-мӗш ҫул сцена ҫинче. Апла пулин те халӑх умне тухнӑ чухне кашнинче пӑлханатӑп, тет вӑл. Кашни кун вӑл пирӗн дирижерсем валли, артистсем валли вӑл ҫӗнӗрен те ҫӗнӗ каламалла туйӑм. Ӑна вит-ха малтан шухӑшламалла, ӑна ҫавӑрса илмелле тенӗ пек. Вара хӑвӑн кӑмӑлтан тухакан шухӑшсене артистсене ҫитермелле. Вӑл ҫӑмӑл япала мар, артистсене ҫитерме пулать, анчах та артистсем ҫав ман туйӑма хам патне ҫитересси тата тепӗр ыйту пулса тухать. Морис Яклашкин пӗр вӑхӑт хула администрацийӗн Нарспи юрӑпа ташӑ ансамблӗн хормейстерӗ пулнӑ. Шупашкарта иртекен кирек епле уява унти артистсем хутшӑннӑ. Морис Николаевич ертсе пынипе 2000-мӗш ҫулта Чӑваш патшалӑх гимнне фонд валли ҫыртарнӑ. Тепӗр сакӑр ҫултан ӑна ҫӗнӗрен илемлетнӗ. 75 ҫулхи ҫавра ҫулне те маэстро пултарулӑхра кӗтсе илет. Халь вӑл ҫӗнӗ проектсем пурнӑҫа кӗртессипе ӗҫлет. Ҫитӗнӳсем ӑна малалла ӗҫлеме хавхалантараҫҫӗ. Нимӗҫсен дирижерӗ Рихард Штраус ҫавӑн пек каланӑ. Чӑннипех те дирижер пулас тесессӗн тенӗ вӑл, 70 ҫула ҫитмелле. Ҫав 70 ҫул хыҫҫӑн кӑна дирижер пулма пултарать тенӗ. Тӗслӗхлӗ, ҫавӑн пекех питӗ хӑвна ху йӗркелесе, тытса, чӑмӑртаннӑ пек пулса ӗҫлемелле. Мӗншӗн тесессӗн ӑна артистсем питӗ туяҫҫӗ. Ҫавӑн пек, ҫавӑн пек пулмасассӑн, унталла та кунталла пулсан нимӗн те пулмасть. Ҫирӗп алӑра оркестр, ҫирӗп алӑра хор, ҫавӑн пекех музыка кӗвви те вӑл вара пурнӑҫа кӗрет. Ӗҫне кура Морис Николаевича Чӑваш Республики умӗнчи тава тивӗҫлӗ ӗҫсемшӗн орден-медальпе чысланӑ. Ҫавӑн пекех вӑл Шупашкарӑн хисеплӗ гражданинӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алена Артемкина, Марина Корягина.